Hola, para los que no fueron a Epicentro, este viernes vamos a hacer una fogata en la casa de los Belfeld. Va a estar buenísimo, pueden llegar, va a haber comida y creemos que no terminó todo en el encuentro, sino que ahí empezamos y vamos a seguir caminando con Dios. And now the Spirit of the Lord is upon me, to bind up the brokenhearted and set the captives free. I wanna seek your kingdom and your glory.